Hun nautang sungah nipi 30na Lungdamna Lai Siangtho, Luke gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Luke a lian 18, a neu 9 pan 14 ciang. Amah le amah mi diktakin kingaihsun a, midang khempeuh neu muhin a simmawh mi pawlkhatte kiangah Jesu in hih gentehna a gen hi. Mi nih in thungen dingin biakinnpi ah a pai uh hi. Khat in Pharisee hi a, khat pen siahdong ahi hi. Pharisee pa dingto a, hih bangin thu a gen hi. Pasian aw, keimah in gutate, mi thuman lote, numei pasal mawhna a bawl mite tham loin hih siahdongpa bang hi lo ka hih manin nang tungah ka lungdam hi. Keimah in ni sagih lakah ni nih an ka tang hi. Ka ngah khempeuh sawm ah khat ka pia hi, ci-in thu a gen hi. Siahdongpa ahih leh gamlapi ah dingin vantung lam nangawn ento ngam loin a awm beng a, Pasian aw, mawhnei keimah hong hehpih in, ci-in thu a ngen hi. Ken kong genin ah, a khatpa sangin hih pa in mawhmaisakna ngahin diktangsa-in inn ah a ciah hi. Bang hang hiam cih leh amah le amah a kitawisang peuhmah in niamkhiatna na thuak ding hi. Amah le amah a kingiamsak peuhmah in tawisangna a ngah ding hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.